Senina ras turang, meriah ukurta pulung i bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda. E me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata. Arah pengidahta kerna Dibata si Telu Sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kinirsadan Dibata, alu nehken padanNa, si ibenaken arah Dibata nepa doni ras isina, seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Jesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Erkiteken situasi pandemi COVID-19 si mempengaruhi pelayanen ras kas umum GBKP, maka i bas minggu enda pe kita nehken persembahenta arah amplop si enggo isehken runggun man banta, guna mendukung kas umum Moderamen GBKP, erpalasken surat Moderamen. Persembahen si isehken enda kerina guna majekken kula ni Kristus, gelah kerina dahin pelayanan erdalan alu mehuli. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 296, ayat si pemena ras si peduaken. Mari sibenaken kebaktin Minggu kenca Trinitatis, ntah pe Minggu kerna UEM. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa, Tuhanta Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. andiko ulina si ersenina ersada perarih. Masmur 133 ayat 1. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita rende, Kitab Ende-enden 209 ayat 1 ras 2. Perpulungen ersada ma ngikutken pedahna, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten, bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada paguna, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Meturah kiniteken ras dame kerinana, ras si keleng-kelengenna ngikutken Tuhanta. Si begeti ku bas responsoria, pujin man Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa, enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Yesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji Kam, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap, si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata si Telu Sada, alu ngendeken Kitab Ende-enden 196 ayat 1 ras 3. Pujilah Dibata Bapa, pujilah man AnakNa, pujilah Kesah Badia, Dibata Telu Sada. Haleluya, haleluya, Dibata Telu Sada. Pujilah kekelengen si Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Yesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sikejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, mari tole siakuken dosanta. Arah ende-endenta 377 ayat 1 ras 2, siendeken alu dem penjiwan. Kuakuken me dosaku i lebe Tuhan. Megati aku lalap bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku. Erlebuh aku bandu, o Yesus Tuhanku. Alemi min, o Bapa, salah ras lepaku. Keleng atendu, pengarapenku. Tedeh ateku ngidah belinna perkuahndu. Keleng atendu, pengarapenku. Tedeh ateku ngidah belinna perkuahndu. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia, maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man bandu kerina. Amin. Sipenangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. Ras kita rende Kitab Ende-enden 423 ayat 1 ras 2. bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Kam ngalengi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku, pusuh si megati noga, mbaru perbahan kelengNdu. Malem ateku, Bapa, man keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Pegundulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Si bage ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si buat i bas Kejadin 50 ayat 17 seh kari 21, katana bagenda. Isuruhna kami mindo man bandu bagenda: Alemilah salah senina-seninandu, asum ibahanna nai si la mehuli man bandu. Erkiteken si e mindo kami, gelah ialemindu salah si enggo iban kami man bandu. Kami enda kap suruh-suruhen Dibata, si sembah bapandu. Tangis Jusup tupung ialokenna tenah enda. Dungna senina-seninana e jine reh erjimpuh adep-adepen Jusup nina, "Kami enda reh jadi budakndu." Tapi nina Jusup man kalak enda, "Ola mbiar, labo banci aku jadi gancih Dibata ngukum kalak. Jahat sura-surandu man bangku, tapi si e enggo isalihken Dibata e jadi si mehuli, gelah arah e banci selamatken Dibata kesah nterem kalak si nggeluh denga genduari. E maka ola pada sitik pe kam mbiar. Aku pekena-kena kam ras anak-anakndu." Dage alu kata si melias e, ipetetap Jusup mulihi ukur senina-seninana, seh maka malem atena kerina. Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ope lenga si idengkehken Kata Dibata, mari dage ras kita ertoto, toto kita. Bapa i bas Yesus Kristus Penebus kami, Bapa si mada gereja ras si ngaturken gereja. O Tuhan, minggu enda, minggu kerjasama penginjilen ke seluruh dunia, e me gereja si niberitaken gereja UEM Jerman. O Tuhan, kerina gereja-gereja i doni enda, sada misina adalah untuk menyelamatkan dunia dengan segala isinya. O Tuhan, i bas minggu UEM enda pe, tentu i je ersura-sura gereja UEM akan terus melanjutkan penginjilan, baik ke daerah Afrika, Amerika Latin, Asia, ras ku benua-benua si deban. Enda me rencana gerejandu si mulia. Katandu si ialoken kami pe, Tuhan, ihubungken ka pe enda sendah, ras i bas kami nehken persembahen kasumum GBKP, Erkiteken pandemi COVID-19 terjadi i jenda defisit anggaren. O Tuhan, pasu-pasu Kam kerina anggota GBKP, gelah ia pe secara iman sikap ia lako mendukung kerna perdalanen kas umum GBKP. Ipindo kami, Tuhan, KesahNdu si Badia ras si ngerajai kami, gelah kataNdu si ialoken kami tuhu-tuhu banci mereken semangat, kiniteken ras pengarapen man kami. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang geluh kami. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, Kata Dibata buat i bas Berita Si Meriah si suratken Markus. Markus 3 ayat 20 seh kari 35, katana bagenda. Yesus ikataken kalak Balsebul. Kenca Yesus mulih ku rumah, minter ka pulung jelma si nterem, seh maka lanai sempat Yesus ras ajar-ajarNa man. Sanga ibegi keluarga cakap maka ia lanai sehsa, e maka reh ia ngelegi Yesus. Guru-guru agama si reh i Jerusalem nari ngatakenca maka i bas ia lit Balsebul. Pengulu setan e nge si mereken kuasa man bana, maka terpelawesna setan-setan nina. E maka idilo Yesus kalak ndai jenari iturikenNa piga-piga perumpaman nina, "Kuga banci setan pelawesken setan? Adi bas sada negara lit perubaten ras perpecahen, tentu la ndekah umur negara ndai. Bage pe adi bas sada jabu turah rusur perubaten, tentu la ndekah umur jabu e. Jadi adi kerajan setan erbelah-belah, tentu lanai ia erkuasa, janah enggo seh pe kedungenna. Ise pe labo ngasup bengket ku bas rumah kalak si megegeh guna ngerampasi erta-ertana, pala iketna lebe kalak si megegeh ndai, e maka banci irampasna. Ingetlah, kerina dosa-dosa ras cakap si ncekuraki Dibata banci ialemi Dibata. Tapi kalak si nimbak Kesah Si Badia, asa ndigan pe la ialemi, seh enggo ibahanna dosa si rasa lalap." Enda ikataken Yesus sebab piga-piga enggo ngatakenca maka ia iseluki setan. E maka reh nande Yesus ras senina-seninana. Isuruhna kalak ku rumah ndilo Yesus, janah ia kerina nimai ia ndarat. Ikataken kalak si nterem si kundul i kelewet Yesus e man bana nina, "Ah, nandendu ras senina-seninandu i darat kam atena." Erjabap Yesus nina, "Ise kin nandeKu? Ise kin seninangKu?" Ipernehen Yesus kerina kalak si kundul i kelewetNa jenari nina, "Nehenlah, enda me nandengKu ras seninangKu. Ise si nehken peraten Dibata, ia me seninangKu, turangKu ras nandengKu." Terjeng jenda. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen. I bas masa pandemi corona enda, man bandu kam orang tua kami, lansia, bage pe i bas tah lit keadaan pinakit bas paksa enda. Pengarapen kami, bage pe Tuhan akan bekerja i bas minggu enda, bage pe minggu seterusna nandangi gerejanta. Minggu enda gelari Minggu UEM atau kerina si Injili Gereja Jerman itu bersatu di dalam persekutuan si gelari Gereja UEM. Jadi, nai lit misi Gereja UEM atau RMG yang ada di Jerman, bagaimana melakukan penginjilan ke seluruh dunia. Jadi, GBKP memang labo si Injili Gereja Jerman, tapi dia pun telah bersatu di dalam perkumpulan persekutuan dalam Gereja UEM. Janah banci kita bersekutu, ersada, tentu e dasarna adalah karena ada relasi hubungan dan kepentingan yang bersama, mungkin. Engkai maka banci ersada gereja-gereja, baik dalam PG, baik dalam dunia, erkiteken seri misinya adalah untuk melakukan penginjilan, untuk menyelamatkan dunia, sebab gereja itu adalah milik Kristus. E maka relasi, hubungan itu cukup penting di dalam persekutuan. Artinya, relasinta, hubunganta, kan itu menentukan di dalam suatu ikatan. Adi ndai bas Mazmur nina, "Andiko ulina ras senangna, adi kalak ersenina ersada perari." Jadi, dalam Mazmur digambarkan bahwa bagaimana begitu indahnya, eloknya, dan bahagianya kalau orang yang bersaudara hidup di dalam kerukunan dan kedamaian. Jadi adi nina bas Mazmur ziarah enda, Tuhan akan mencurahkan Roh Kudus dan berkat seperti mencurahkan minyak urapan dari kepala Harun. Jadi, bagem pasu-pasu e nina ketika ada kerukunan, kedamaian di dalam persaudaraan, perseninan. Adi sinen ku bas Jusup, persoalenna Jusup ras senina-seninana ada memang relasi hubungan perseninan. Perban ia sembuyak, perban ia bersaudara, ersenina, satu kandung, nggih, sada tuka, sembuyak. Tapi lit persoalen i bas Jusup ras senina-seninana erkiteken Jakup masa si e melakukan pilih kasih, piah dungna ada kecemburuan senina-seninana, dayakenna ia ku man kalak Potipar. Tapi adi sinen ndai ku bas lit ternah Jakup nina maka, "Kelengi pagi seninandu, adi pagi ia reh ku Mesir." Masa si e terjadi kemarau panjang dan kelaparan di daerah sekitar Mesir, mungkin. E maka nina ndai Jusup, tandana kita ersenina nina, janah enggo kualemi kam jahat mbarenda bandu man bangku, itu telah diubah oleh Tuhan menjadi kebaikan. Aku pake Dibata menjadi misinya guna ngkelengi kam. Jadi, enem kalak si ersenina si mejile bas dalam PL, bas padan si ndekah, ada di situ pengampunan. Lit i je mekuah ate. E maka, kejahatan yang dilakukan oleh saudara-saudara Jusup itu bisa diterima oleh Jusup secara iman, mekuah atena. Perban ia la ngukuri kejahaten seninana, tapi ngenen bagaimana itu kebaikan kiniulin Tuhan man bana kenca ia ipake Dibata ngelepasken senina-seninana. Bas Markus, je singetken bahwa ada kecemburuan bas kalak Parisi, bahwa tidak mungkin kok Yesus itu melakukan mujizat. Sebab lit pemahaman yang bisa melakukan mujizat hanya nabi dan persuruhen Tuhan. Yesus labo kap kalak enda persuruhen Tuhan, labo nabi, labo raja, labo Mesias. E maka pakena nge enda labo kuasa Dibata erban mujizat e, tapi kuasa Iblis, kepalana Balsebul, mawagi. La kap mungkin nina Iblis ka si pelawes Iblis. Jeruk makan jeruk, kan tidak mungkin, mungkin. Jadi nina, la kin kam tek bahwa ketika aku dipakai oleh Tuhan di dalam kuasa-Nya. Jadi, kai pe si idah kalak Parisi bas Yesus e, la idahna e mujizat dari Tuhan atau kiniulin Tuhan. E maka nina ndai, "O Tuhan, o Guru, reh seninandu." Mungkin itu datang Maria, datang saudara-saudara Yesus, "Kam atena," nina. "Aku seninangku, adi ia patuh ngelakoken kata Dibata, kata Bapa, e nge seninangku," nina. Jadi, ersenina kita situhuna kai relasina, adi enda relasi dareh, perban ia nande bapana memang Jusup dan Maria, tapi secara rohani nina Yesus, "Siapakah sebenarnya saudaraku? Saudaraku adalah yang percaya sama Tuhan, si ngikutken kata Tuhan. E nge senina-seninangku," nina. Jadi, kita ersenina ras turang i bas Tuhan di dalam kehidupan persekutuan gereja, kai dasarna, pengerakutna, erkiteken kita satu iman, sada penggejapen, sada kiniteken. Jadi kita sebagai keluarga Allah, keluarga Dibata, e maka ninta ersenina ras erturang. Ersenina ras erturang kita irakut i bas kiniteken, megegeh kal e adi sada penggejapen, sada kiniteken si gejapken e adalah kita satu di dalam Tuhan. E maka nina ndai ersenina erturang i bas Tuhan. Jadi minggu enda silakoken minggu amplop nehken kasumem GBKP, situhuna gereja la kap banci defisit, sebab gereja itu di dalam misi yang ditugaskan oleh Tuhan adalah menyampaikan kabar baik, nehken persekutuan, pelayanan, diakoni, kesaksian. E tugas gereja. E maka nina Paulus, "Berekenlah asa si lit i bas kam dengan bentuk motivasi meriah ukur." Jadi Paulus, ia, bas ia, nilai persembahan itu bukan dinilai dalam bentuk jumlah atau nominal, tapi persembahan itu, adi menurut Paulus, itu dinilai Tuhan dengan bentuk meriah ukur, dengan motif, karena motivasi meriah ukur, sukacita, bukan dengan dasar latar belakang keterpaksaan, tapi meriah ukur. Adi sigejapken bahwa dahin pelayanan gereja adalah tugas gereja, gereja itu adalah semuanya anggotanya, tentu rutang ka kita mendukung kas umum GBKP, gelah banci gerejanta pe reh ulina i bas nehken program pelayananna. Janah mungkin ka pe genduari kita ninta ngaku, "Aku juga hidup dalam kekurangan, kai ka kubereken man gereja? Aku pe kembang kempis, ekonomiku pe bagenda sangana, tekanan kehidupan kuat, COVID-19, kondisi tidak normal. Kai ka nge kubereken ka man gereja, man Tuhan?" Saja banyak kok caranya Tuhan itu ketika Dia mau memberi berkat-berkat-Nya, mungkin. Susung labo sieteh. Kekurangannya kue teta, ada juga kok jalannya yang diberikan oleh Tuhan. Janah kalak si nehken persembahen alu kiniteken dengan motif sukacita man Tuhan, apa yang telah dia terima dalam hidupnya, la pernah ia kekurangan atau miskin dalam hidupnya. Gereja Barat, UEM, Gereja Belanda, Gereja Barat, melala nampati dahin-dahin penginjilan, pelayanen, gereja UEM, bangunna PWG, GBKP Kabanjahe, bage pe bangun-bangunen jambur ras si debanna i Sukamakmur. Itu adi reh buena berekenna, la kabo reh miskinna orang itu, oke. La kabo ia, lanai ka ia ka si miskinna dari segala bangsa-bangsa di dunia, tidak. Kalak si nehken persembahen e, la kabo e ka ngatakenca kekurangen reh miskinna. Adi reh miskinna kita, ketika kita memberi persembahan itu, jangan diberikan. Adi memang reh miskinna, berekenlah dengan sukacita, alu meriah ukur. Jadi, tandana kita ersenina ras erturang i bas Tuhan. Tandana tanggung jawabta sebagai kalak Kristen, mendukung pelayanan gereja, kas umum GBKP, maka sibereken dage alu dem kiniteken, alu dem pergumulan, dan alu dem pengharapan, dan Tuhan akan mencukupkan segala yang kita perlukan, sebab Tuhan nge empuna doni enda ras kerina isina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia. O Tuhan, minggu enda, minggu kerna sejarah penginjilen gereja UEM i Jerman. Dan bersatu gereja-gereja, baik Kalvinis, Lutheran, ras gereja-gereja si deban, untuk melakukan satu misi yang mulia, misi penginjilan ke seluruh dunia, untuk menjadikan murid Kristus. Enda me si pedahken Tuhan nai man ajar-ajar, to siari doni enda, guna pekena-kena gereja, guna mberitaken Berita Si Meriah. Bage pe, bas minggu enda, ka pe kari kami melakoken persembahen kas umum, e pe pasu-pasu Tuhan. KataNdu sialoken kami pe, enda ka nge si mewarnai kegeluhen kami si tep-tep wari i bas doni enda. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang geluh kami. Amin. Merdege si radu ras kita lako ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda, ninta dage alu ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuhurna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." E maka selanjutna, sepasana sisehken persembahenta, persembahen kebaktin umum, bage pe kari persembahen bagi si enggo mamboken, e me amplop guna kas Moderamen GBKP. Marilah siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rikut ras pengakun keriahen ukurta, bagi siakuken Raja Daud i bas 1 Kronika 29 ayat 17 nina, Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten, dingen meriah iakapndu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man bandu, janah kuidah kuga bangsandu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man bandu. Bage pe i bas paksa enda kita ngendesken amplop persembahen si enggo sikapken ras sitotoken guna mendukung kas umum Moderamen GBKP alu sitaruhken ku lebe. Tupung sipepulung persembahenta ras kita rende Kitab Ende-enden 385. Babalah persembahen si merinda ku adep-adepen Dibatanta. Babalah kurban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia. La tetap rena pasu-pasuna man kerina manusia. La tetap rena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Babalah persembahen si jilena ku rumah Dibata si pertua. Babalah kurban pujin si merinda ku adep-adepen si erkuasa. La tetap rena keleng atena ras lias atena banta. La tetap rena pasu-pasuna segedang-gedangta. Ras kita ertoto kerna persembahenta, toto kita. Bapa, i bas Yesus Kristus Penebus kami, ertukus kami lebe kerna persembahen si enggo pulung kami. Pasu-pasu Tuhan persembahen enda, gelah banci itata, ipake, ikelola dalam rangka ndahiken dahin pelayanen, dahin Berita Si Meriah si iaturken i bas gereja Tuhan. Bage pe i bas wari enda, enggo lakoken kami persembahen kas umum GBKP erkiteken kondisi COVID-19. Kerina kegiatan pelayanan gerejandu la normal. E maka enggo ka lit eksesna ku bas kas umum GBKP. Janah kami sebagai anggota GBKP, i bas minggu enda alu toto ras pengarapen kami enggo ka endesken kami, asa gegeh ukur kami lit guna persembahen kas umum GBKP. Pasu-pasu Tuhan pe persembahen enda, gelah banci gerejandu GBKP pe reh ngasupna lako nehken pelayanen, bage pe ngaturken program pelayanen, baik dalam persekutuan ras kesaksian. Bage pe anggota jemaatndu Tuhan, anak-anakndu, cukupken Kam geluhna, ula bandu ia kekurangen, pasu-pasu Kam pendahinna, jabuna, ras keluargana, gelah ia pe Tuhan ngasup tetap ernalem nandangi Kam. Bage pe nandangi kerina berita-berita gerejandu i bas runggun Kampung Lalang enda, tetap pasu-pasu Tuhan kerina serayandu, kegiatan-kegiatan pelayan gerejandu, gelah enda kerina nambahi kiniulin pelayanen i bas perpulungenndu. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. E maka, si bengketi ku bas perpadanen man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberekenNa kegeluhen si mbaru man bandu arah Yesus Kristus, janah tetap ipelimbaruiNa gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. Guna peteguhi perpadanta man Dibata, rende kita Kitab Ende-enden 374 ayat 1 ras 2. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berelah perukurenndu ipelimbarui Dibata, alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu i bas Tuhanta nari, gelah tuah ras kesangapen jadi sikerajangenndu. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Yesus. Amin.